Kotor banget nih motor ya. Berapa tahun nih nggak dicuci. Buset dah, udah buluk banget. Ajam, baru ya Bang Ajam? Baru, udah lama Bra, lihat aja tuh. Udah buluk, udah berapa tahun. Maksud Ibra, baru lihat Bang Ajam. Oh gitu. Terus kamu dari mana, Bra? Dari tadi kan Ibra di sini Bang Ajam. Maksud aku dari rumah apa dari lapangan gitu. Oh gitu, dari rumah Bang Ajam. Oh, dari rumah, Bra. Ini motor apa sih Bang Ajam? Ini motor trail, Bra. Buat balapan ini motornya. Bang Ajam, balapannya sama kebo atau sama kuda? Sama motor lah, Bra. Masa sama kebo sama kuda sih? Kirain. Wih, kok nggak nyala-nyala ya nih motor? Kenapa Bang Ajam? Emang motornya nggak nyala Bang Ajam? Nggak tahu nih, Bra. Nggak bisa nyala nih motornya. Ntar Bang Ajam. Mau kemana sih itu, Ibra? Nggak nyala-nyala nih motor. Aduh, capek banget. Ajam, Bang Ajam, Ibra bawain lilin. Lilin? Buat apaan, Bra, lilin? Bang Ajam kan motornya nggak nyala-nyala, pakai lilin aja. Maksud kamu diapain, Bra? Kok pakai lilin? Tinggal tempelin ke mesin, nyala kan? Itu mah sama aja kamu bakar motor aku. Yang penting kan nyala Bang Ajam. Nyala sih nyala, nanti motor aku yang kebakar. Ah, udah pergi dulu ah. Orang Ibra mau bantu tapi malah pergi.